Cordial saludo, mi nombre es Alejandro Cifuentes Sánchez del curso de Procesamiento Digital de Señales del Grupo 62. Aquí les muestro mi documento de identidad y para esta oportunidad les voy a mostrar el montaje y el desarrollo de esta tarea 5, el cual es hacer un procesador multiefecto, el cual aquí ya está previamente configurado. Aquí tenemos nuestro audio, nuestro FRAM Multimedia File. Aquí tenemos nuestros procesadores individuales, los cuales se configuraron previamente. Y aquí tenemos nuestras ganancias, Slider Gain. Y aquí tenemos nuestra salida de sonido. Tenemos nuestro analizador de tiempo y nuestro analizador de espectro. Aquí tenemos nuestras señales discretas y aquí tenemos una señal senoidal. Entonces, vamos a poner a correr nuestro programa, el cual está montado en el software Simulink de MATLAB. Aquí ya está corriendo. Aquí ya salió nuestro analizador de tiempo. Aquí podemos ver que están corriendo los dos. Por temas de sonido lo pausé, lo puse en stop, porque si lo hago corriendo pues no escuchan mi voz. Entonces aquí podemos ver que nuestro analizador de tiempo está corriendo perfecto. Y tenemos nuestro analizador de espectro, que también tenemos nuestra entrada y nuestra salida de señal. Y pues aquí corroboramos de que está funcionando nuestro procesador multiefecto. Aquí tenemos nuestra fecha, 27 de mayo del 2023 a las 11:52 de la noche. Entonces ya con esto termino. Muchas gracias. Hasta luego.